Il y a bien des lunes, on connaissait la luciole sous un autre nom. C'était une étoile, et son nom était celui qui oublie de scintiller. Ce petit frère faisait partie de la grande nation des étoiles et vivait avec ses 7 sœurs étoiles qui brillent toujours avec éclat là-haut dans le ciel. Les 7 sœurs étoiles détenaient les 7 directions sacrées: l'Est, le Sud, l'Ouest, le Nord, en haut, en bas et à l'intérieur. Elles nous ont appris à tous, dans la tribu humaine, à honorer l'abondance que le grand bison nous apporte par chacune de ces directions. Celui qui oublie de scintiller était toujours triste, parce que ses sœurs avaient la mission de détenir pour le grand bison les 7 directions sacrées, alors qu'il n'était pas sûr de sa mission à lui. Il en était si triste que, parfois, il laissait sa lumière disparaître, et c'est ainsi qu'il reçut le nom de « celui qui oublie de scintiller ». Une nuit, alors que grand-mère Lune montrait sa face ronde, celui qui oublie de scintiller lui demanda la permission de quitter la nation du ciel pour se rapprocher de la terre-mère et en savoir davantage sur le but de sa vie. Grand-mère Lune lui dit qu'il pouvait y aller, mais qu'il devait faire attention à ne pas s'approcher trop près de la terre. Le magnétisme de la terre-mère pourrait l'attraper et l'empêcher de revenir chez lui. Celui qui oublie de scintiller fut d'accord pour faire attention et ne voyager que là où il serait en sécurité. La première nuit, celui qui oublie de scintiller voyagea à travers la nation du ciel jusqu'à se trouver suspendu dans les nuages au-dessus de la montagne sacrée. Son cœur était très heureux parce qu'il pouvait voir tous les petits frères et petites sœurs de la tribu des animaux jouer à la clarté de la lune. Il héla frère Coyote et lui demanda s'il pouvait se joindre à lui pour jouer. Le coyote était connu par tous les autres animaux comme le filou, le malin, mais le petit qui oublie de scintiller ne connaissait rien sur les enfants de la terre, parce qu'il n'avait été nulle part ailleurs que dans la nation du ciel. Ce filou de coyote lui cria qu'il serait enchanté si son petit frère Étoile voulait jouer avec lui, mais le coyote pensait que celui qui oublie de scintiller était bien trop éloigné. Celui qui oublie de scintiller réfléchit un moment, puis décida de venir plus près, en dansant dans le ciel, tandis que le coyote dansait avec lui sur la terre. Le coyote commença à parler au petit frère Étoile très doucement, amenant celui qui oublie de scintiller à se rapprocher encore pour entendre ce qu'il disait. Des paroles amicales, de plus en plus douces, attirèrent la petite étoile hors du ciel, jusqu'à ce qu'il vienne flotter juste au-dessus de la tête du coyote. Alors ce misérable filou attrapa celui qui oublie de scintiller et l'avala. Eh bien, je suppose que vous imaginez tous comme celui qui oublie de scintiller fut terrifié lorsqu'il se retrouva dans le ventre du fin filou. Ça n'allait vraiment pas, il avait oublié de briller, et voilà qu'il ne savait pas le moins du monde comment il allait se sortir de cette histoire, sain et sauf. À peu près au même moment où le coyote avalait le petit frère Étoile, grand-mère Lune avait baissé son regard et remarqué que celui qui oublie de scintiller n'était plus visible nulle part. Elle s'était mise à chercher encore et encore, mais ne vit pas où le petit frère Étoile pouvait être. Comme elle se faisait du souci, elle envoya les étoiles filantes, qui étaient ses éclaireuses, à la recherche du petit frère. En ces temps anciens, le peuple des comètes était les messagers de la grande nation des étoiles. Ils pouvaient aller et venir partout. Les étoiles filantes recherchèrent le petit frère du haut en bas du ciel, sans pouvoir le trouver. À l'intérieur du ventre du filou, le petit frère Étoile était effrayé, mais il savait que ce qu'il avait de mieux à faire, c'était de se rappeler toute la sagesse que ses 7 sœurs lui avaient enseignée. Sinon, il risquait bien de ne jamais les revoir. Au bout d'un long moment, il finit par se souvenir pourquoi il s'appelait celui qui oublie de scintiller. Il avait toujours eu peur que sa lumière ne soit pas aussi jolie que celle de ses sœurs. Alors il faisait seulement clignoter une petite lumière par-ci, une petite lumière par-là. Il se rebiffa et envoya toute sa lumière à l'intérieur de son petit corps d'étoile, s'illuminant lui-même et brillant de la façon la plus étincelante qui lui était possible. Le filou se rendit soudain compte que la plaisanterie se retournait contre lui lorsque toute sa fourrure se mit à s'allumer comme grand-père Soleil.
Il courut comme un fou, en essayant de se cacher des comètes que grand-mère Lune avait envoyées en éclaireuse pour retrouver leur petit frère. Le filou avait repéré les étoiles filantes qui décrivaient de grands cercles au-dessus des prairies pour apercevoir celui qui oublie de scintiller. Le vieux coyote croyait qu'il pourrait berner les étoiles éclaireuses aussi facilement qu'il avait trompé leur petit frère, mais à présent, l'insaisissable filou était devenu si lumineux qu'il n'y avait aucun endroit où courir ou se cacher pour que les étoiles éclaireuses ne le repèrent pas. Pris de panique, le filou ouvrit sa gueule et cracha petit frère étoile, puis détala. Les étoiles filantes répandirent la nouvelle auprès du peuple des nuages, qui la raconta à ceux du tonnerre, qui la dirent aux éclairs bâtons de feu. Ce misérable vieux filou méritait de goûter à sa propre médecine. Très en colère, les amis de petit frère étoile s'étaient assemblés dans la nation du ciel et fomentèrent des orages. Ils emplirent le peuple des nuages d'êtres de glace et de gouttes de pluie, pour tremper et cogner le coyote avec des averses de grêle. Ino, le chef du tonnerre, cracha et gronda ses rugissements, et l'oiseau tonnerre fit battre ses ailes géantes, ce qui produisit un bruit colossal qui arrêta net le filou, tremblant de peur. Pendant ce temps, le petit frère étoile était devenu prisonnier du magnétisme de la terre-mère. Il ne pouvait plus se détacher du sol et rentrer chez lui. Il continuait à briller magnifiquement, en sorte que ses amis du ciel pouvaient voir où il était, mais personne ne pouvait le secourir, sous peine d'être aussi attrapé par le magnétisme de la planète Terre. Il appela la terre-mère et lui demanda de le libérer, puis il attendit sa réponse. L'orage rôdait sur la campagne, donnant au filou une bonne occasion de filer, lorsqu'il retrouva enfin l'usage de ses pattes et décampa pour éviter les billes de glace et la pluie glaciale qui tombait. Des éclairs vinrent se fracasser tout près de lui, et pour finir, un bâton de feu l'atteignit, mettant le feu à sa queue. Le coyote courut à n'en plus pouvoir, en essayant de trouver comment leurrer l'équipe du ciel pour qu'il le laisse tranquille. Petit frère étoile entendit enfin la terre-mère qui lui parlait, parmi les bruits des êtres du tonnerre. Sa voix voyageait sur les vents rageurs qui accompagnaient l'orage que ses amis avaient fabriqué. « Toi qui oublies de scintiller, il va falloir que tu vives avec les enfants de la terre à présent. Si je relâchais mon magnétisme, tu pourrais rentrer chez toi, mais alors tous mes enfants tomberaient de la surface de la terre et iraient voler dans le ciel. Tu es responsable d'avoir oublié de suivre le conseil de grand-mère Lune et son avertissement. Il n'y a pour moi aucune façon de t'aider sans faire du mal à mes autres enfants. Tu dois donc rester ici avec nous et décider quelle sorte d'être de la nature tu aimerais devenir. » Celui qui oublie de scintiller était triste, mais il savait que la terre-mère avait raison. Il n'avait pas pris garde et s'était laissé piéger parce qu'il avait ignoré l'avertissement de grand-mère Lune, lui qui voulait faire partie de la nation du ciel et voir le monde du dessus, comme il l'avait toujours fait quand il vivait avec ses 7 sœurs. Il savait qu'il n'oublierait jamais plus de faire briller sa lumière de façon étincelante, parce qu'il voulait que ses amis du ciel sachent où il était et qu'il n'oublierait pas sa famille. Aussi décida-t-il de dire à la terre-mère qu'il voulait être une créature qui vole et puisse briller comme une étoile. La terre-mère fut d'accord et le changea en une petite bestiole volante de la tribu des insectes. Et elle mit une minuscule étoile sur sa queue pour qu'il puisse scintiller pour ses amis du ciel et pour que tous les autres petits frères et petites sœurs dans la grande nation des étoiles puissent se souvenir de ce qui pourrait leur arriver s'ils ne prêtaient pas attention à la sagesse de leurs aînés. Encore maintenant, si le coyote entend le tonnerre ou voit une luciole, il va prendre peur et se sauver. Le filou se rappelle que les bâtons de feu ont mis le feu à sa queue et qu'il a dû sauter dans une mare pour l'éteindre. Certaines personnes disent que les bâtons de feu et les êtres du tonnerre ont damé le pion au coyote pour donner la victoire au petit frère étoile et lui faire honneur. C'est ainsi que celui qui oublie de scintiller reçut le nom de ver luisant. Sa queue de luciole s'éclaire pour rappeler au coyote la seule équipe qui ait jamais piégé le filou, le malin, en mettant le feu à sa queue. Lorsque la queue de la luciole s'illumine, nous, êtres à 2 jambes, nous rappelons qu'il est bon de laisser notre médecine briller et de garder une lueur dans notre regard, afin que le filou ne puisse pas nous rouler en nous amenant à suivre un chemin tordu.